Croeso yma i ganolfan gyneiddio Meirion i'r ragfraw arall yn yr agored trin glân ar gyfer bob gwlad. Mae hon yn mynd i fod yn ornest arbennig achos mae gennym ni brofiad eithriadol yma ar un Hillary Bond cyn bencampraig byd yn y grefft yma. Wrth i ochr hi wedyn Gwenan Pawai eithaf yn Gymraes o ran i tharddiad gwreiddiol felly ac wedi bod yn lapio glân mewn sawl ymgais torri'r record y byd efo cneifio. Matt Smith yn adnabyddus am wneud hynny yn ddiweddar a hithen lapio glân iddo fo. A wedyn ar y pen draw wedyn Jess Morgan o Gymru hefyd. Hithe yn brofiadol iawn yn y maes. Ond mae gen i ddiddordeb arbennig yn yr ornest yma achos y ddwy ferch ar y chwith. Hillary Bond a Gwenan Pawai. Dyma hi yw Gwenan yn holl ganolbwyntio ar y cneifiwr. Dyna sy'n bwysica i gyd. Gwneud yn siŵr bod y stondin yn lan, tra fan hyn mae Hillary Bond yn cael chydig bach o drafferth gwneud y cwlwm. Dyma ni, gadewch ni weld sut dafliad gaeth Gwenan Pawai tro yma. Arbennig o dda, ond wedi mae'n wrth gwrs yn gorfod troi, clirio stondin, gwneud y lle'n barod i'r cneifiwr nesa. Dyna'r peth bwysica, wedyn allu ddidroi at y cni. Ac yma'n hyn, Jess Morgan, Hillary Bond a thafliad arbennig yma'n unwaith eto. Mae'na brofiad yn cael ei ddangos i'r dim yma'n hyn. Tra, wrth gwrs, Jess Morgan hefyd yn cael hwyl arni. Yr ochren yn holl bwysig, y darnau ychwanegol na'n cael ei tacluso at ei gilydd ac yn mynd i'r bwced. Lapio cyflym a cyflymdra yn cael ei gybryd yn ganiatawl gan bobl mor brofiadol ar merched yma. Ond fedrwch chi fod yn anlwcus gyda'r cni. Mae bob cni yn wahanol sydd yn dod oddi ar y defed yna. Unwaith eto, helo at ei gilydd, mae Jess Morgan, tafliad arbennig o dda yn fanna. Mae'r cneifwyr wedi gorffen, felly gras ydy hi i orffen rwan. Tafliad diwetha Hillary Bond, o, yn grefftus. Sylwch chi fel oedd hi'n mynd ar ei gliniau, mae'n ei reoli'r glân wrth iddo ddisgyn i'r bwrdd yn anffodus i ni hi ar hyn o bryd. Mae hi ar ei holi o ran cyflymdra, tra bod y merched eraill, Gwenan Pawai a Jess Morgan, yn rhedeg ar y blaen. Ond wrth gwrs, tacluswydd hefyd bydd yn cyfri. Meini'r Cymbran yma na'n un o'r beirniad yn cadw llygad arnyn nhw wrth iddyn nhw glirio'r stondinau Gwenan ar y blaen ar hyn o bryd. Mae'n amlwg bod y canolbwyntio ar cneifio adeg record y byd yn cael ei dorri gan Matt Smith wedi bod yn ymarfer da iawn iddi hi. Jess Morgan hefyd yn cael hwyl arni. Byddwn ni'n meddwl bydde Gwenan Pawai yn teimlo'n hyderus ar hyn o bryd yn clirio dan y bwrdd ac yn sbio dros ei hysgwydd i weld lle mae Hillary Bond hen elin iddi hi yn yr gystadleuaeth yma. Ond yn ddisgwyliedig bron mae Hillary Bond hefyd wedi cyflymu a Jess Morgan. Ond ar hyn o bryd, dwi'n eitha dathlu bod merch o Langwm yn wreiddiol, Gwenan Pawai, yn mynd i ddod i'r brig. Ydy mae llaw i fyny chi, a dyna hi, Gwenan Pawai yn dod yn gyntaf o ran gorffen yr ornest yna.